Samoa lo watu pele. O le tunu ua uma na tofi. O mamalu mau whaapena. O te le tautala iai. O te whaatalofa whaapitoa tu lava i tai lotu mo whai whiau. Lo lantou whai mai o lo lantou ta wasuina le vai o le ola. O le whaarutanga o tangata Samoa. O lo ia te o tau le tō whaa ma le whautautanga mamau. E whai ai o whaiva ma le whautautanga. A wari tūpulanga whai ai ma le lalo baoa o Samoa. Ina ia whaola i nai i lantou i le ola e whaama. A wai lei lama se isi mea na mafuai o na au ina o tau le upu o le atua. Na au ina ia o tau tai Samoa i le atua. Ma whaasino ia Samoa le ala i le ola e whaama. A wa Samoa e whaamai i le atua so i fōre langi. E le whaamai ai se atua maa, ma se atua e le ai se manama. O le tiu te fo i whaafai whia. E whaatusa i tangata wa ai runga o pāsiona. O ia na te maitawina ma waa ai solo i ala uma e sao mai e sa tani tutono le atunu. Ma au mai mea whaalalangi e whaafia i tūpulanga fōwhai o Samoa. Ina ia poloka ina matalepe i lala. O wa o mea ia wo o mai aile leanga i tūpulanga te lalo baoa o Samoa. Peita, wa wholinga mai. O tau solo mua i tai lotu ma whai whiau le tai o tūpulanga talabou o Samoa. E whaafia i tū maanga wha le lalolangi. O mea ia le tusa mare upua le tua na o ina i lanto. Whai mai e su i whai whiau. I le marepa na fitu whai upo fitu. E tāpua i fua mai i lanto i a tia i lo lanto whai mamata upo polo i ngā tangata. A wango o tautu ua le polo i ngā le atua o lona sapati. Ai taofi uputua tangata o le asa. Amerika Samoa. E iei le mea lea o te fia watu i ante o tau. Le anga le ise tangata e mawhaione ia tau atua i ante oe. A tonu po le fefe, po le pala ai, po le mana o fo i tausi pēa ne valele. Ina le ita mai tangata. O le mea lea o te mana o e tau atu. O le mea mai le atua. A tonu fo i wala leva o na whaile nei mea le mawhau whau. Ma venga ma mawhai nisi. Ai fefe tau atu. Amerika Samoa. O e te taritonu i le atua. E te mapa lotu fo. A e ta puai fo. E te musu e te whara me lawe atu lava se mei o au tafa. Ma pa o atu se mei o tafa. Au e anu e ave lau tapua inga i le atua. A o i lo wasu tapua. Le asu sale. E te le manao e pa o atu se mea au whailau tapua inga. Ai pangale. A o i lo matu wasu tapua. E sa pati le ta ua o le aso tona. O le iso o tō manatu mai a te mātou. Au whea mai mātou ma mātou tapua inga i le atua soifua. O tō lea mani e ina i mātou. Ma o tō manatu whatau vai a te mātou ma mātou tapua inga i le atua. O pei o le mea noa i a te o tō o mātou tapua inga. Ma tangata to i titi ma le whatau vai. O a o te nofo le o tō vio. I tua tonu o le pā o kanana fau. O lo i ngō sa tui marufirufi sefo. E tausi e lau sa pati malo a inga. Whaatasi masi tua whine to tasi masi o nalo. E whai ea mātou tāpua inga i le atua o le laki. E uina to i titi mātou. A le upo i e suri mātou e suri varu vai koe rua se po. A ua o le mea u whaapoto poto e se to rua. Po se to tonu i lau i ngoa. I e suri na. O te iai whaatasi mai lantou. E leo se ava ma se whaaloalo e au mai a te mātou Amerika Samoa. A o le ava ma le minga e ave ia Yesu o loto toi tu tonu o le mātou tāpua inga. O le ise mātou tāpua inga le leo leo a musika kanana fau. O peo se no fuanga e le intangata o ia. O peo se tonga vau. E pule le tangata i lana e. E pule fo le tangata i le leo lana musika po fetau ia. Ma ua le pei e kanana fau se no fuanga ea o ina i le upo le atua. Ma o ina i le ambia pu le ia tusa i le atua. A ua fōlinga ma se no fuanga o tū fau e le tangata e pule tangata. Ma lana me fai. Ma o le leo na leo ai o mātou au tafa. Au whaila mātou tapua inga le astona ina tenei. Le aso sifun mariva. O le masinga le ne. Tali tonu wau e o olo na malosi i le meo i aile kare si asfitu i akina.
ma le kalesia sofitu tutonu o le koko le. Le ngatene na. O lo lata mai no fuanga o tausia nei tangata matutua i tutonu o fatu ai. Lato te le mana mia se pisa o. Lato te mana mia se file mu. O tau nai o uso ke bisiana. O te le fefe ta watu le mele na. Le anga o leo fai mai le anga pa ia ta watu. Ina le o tau manatu lava e le o afaina i lumo si fanga le atua. Le mea o tau fai. Ai o matu ati ngā ai le atua. Fai mai le apostolo fa mauni ke biso. I le momoko ni to su fafa i po to su martolo. Awa o le atua. Le te tapua iei mo o tapua iai. E le o le atua ia o le fasosa. A o le atua o le filemu. Fa pei ona iai e kalisia umare au pa ia. O tau nai o uso ke bisiana umai Samoa. O le kalisia le atua. O le kalisia o iai le filemu o le atua. A ele o se leo le wa ma se fasosa ma se pisa o. Fa mata. O le aso o tau manatu. Pe ana fai o mātou ia fe ei ma pisa o i tafa au fai tu tapo inga. O le aso o tau na mona. Mai o te tau mantu le mea mona. Pau le mea tau te whaia. O le awina mai o nisi e tau fa whako se i mātou. Ma o tau whaia ni upo e whetua i ati i mātou. Ina i mātou mālaia. Ai mātou te leo whapena atu i ati o tau. Mātou te leo whetua ina o tau le tau pisa o au whaia mātou tapo inga. Ai olo mātou whairo atu ma le lofa i ate o tō. Ine re o tō manatu o le atua le atua te au auna i ai. Ai nei e se le atua le nā. Awa o le atua le fōwhanga. O le atua o le file mu. E leo se atua o le fe ei ma le pisa o. Sa moa se watu no pele. O le au nanga i le atua. E le lua ngia whaatasi ma bea whaafia o le lalolaki. E le mawhai one e awa una whaapei ni atua se lua. O le whautuanga ma le rapta inga la apostolo Ioane i le kalesia. I le muamua Ioane lua whai pusu 5 ma sumare ona. Aua tau te mana nao i le lalolangi. Po mea o iai i le lalolangi. Pe a whai manao se tasi i le lalolangi. E leo ia te ia le alofa i le tama. Aua o mea malava o i le lalolangi. O le tuina nao o le tino. Ma le tuina nao o mata. Ma le whaania lia o le nei o langa. E le mai le tama ia mea. Ai mai le lalola. A whai lao o tō le kalesia moni a le atua. Ia leo tau tino tu spaia. O le kalesia le atua e le whaia mea ia le lalola. O le tuina nau o le tino ma le tuina nau mata i mea whawhia o le lalola. O tōna i o uso kemsiano. O te le fefe. O te le vai fo i tau atu. Le anga o whea uma ia wa mai e le atua i lo loto. Ina ia tau atu e whaole i nai o tō. Mai o te le fefe fo e tau atu. O le mafu anga le o whale tonu e tupulanga whaia e o Samoa. O na o tau tu sa o loto whanau e fe ei ma pisa o. Ma le manato whanau o le leile mea o lato whaia. A wa o mea o whaatino i te tonu le loto hao le kalesia. O tau uso ata i tai loto. A whai tau te tu sa o loto whapea whanau Samoa e whaile me lato te loto ia. E au noa mo le au ina i la mea pu lea lele. O le a le ma whai fo. Ona whai ngā lue ngā lapatai ma ngā lue whaatonu o mātua i tutonu le ainga. A wa o siri atu i whanau le sa o loto. E whai le mea lato te loto i tutonu o loto au e kalesia. Na i lo tutonu le ainga. Ona whaatonu atu le mātua lato whanau. Ai te tewa. Le anga wa ese le sa o tonga le ua tu atu e le au whai lotu i ate lato. Ese le pāpupuri lea na tu mai e le atua i mātua e awa o le ia lato whanau. Ina ia mātutua. Wale to e te ai se hai. Ma ua vei sa o tonga i te tonu o loto au e kalesia. O se mele lei whanau. Ai ua vei le whaatonu atu a mātua o se mele anga i ate i lanto. Leo o lea ngai tōpulanga. Lea fo e le tu la fono lea le malo e sasa e mātua whanau. Ona o le leo susta i whaatonunga i te tonu o le ai. Ai o mai le malo ape le whanau. Ma ua antile o na whai ngā whanau nei mātua. Ona o lea tu la fono whaavale walea. E lei se whaatonunga lea tu i te tonu o tuspaia. A sasa e mātua le whanau. Ona o le whanau te taha. Ona o mailo le malo e ape le whanau. E ta hauwhi no whanau o umana la tu saunia e tu ai whanau. O le tu la fono leo la whamalo se whanau pe a sasa e mātua. O le tu la fono satani. E mana o satani. E whaasa o loto whanau. E whaile me la tu te loto iai.
Wa ole me latou te loto iai, o lo ngā lue mai satani bolo latou whaamatia. E mana o satani e ta lepe i lalo, ma sori pala i lalo whaatonunga le atua. I le whaatau to nusu martonu whai upasu tonu masifu marfa. Whai mai atua. Aua nei tau fia le awa inga i tama. Aua a whai e te sasa ia te iai se la au. E le hoti ai oia. E te sasa ia te iai se la au. Ona e lawe ina leo lo na nganga ai se oni. Sa moa. Ua manao sa tani e ta lepe le whaatonunga le atua e ala mai fonga o lana o uno solmona. Ai whaatula ni polo inga le i tonu sa moa. Ina i tu sa loto ai whanau sa koe whai mea la tu te loto ia. Wa umnao sa tani e whanau sa moa. Ina i awane i eisi tama ma se tene ola e whawa. Whai mele whaatau to su whawa i pwes fumane lua. O iei le ala wa tonu li manato li tangata lea na whai ale tu la whano le amane. A o lona tau unga. O ala ia e opti i whanau sa moa e lisi whamoe moe. Mai ole a tau i lunga uro tangata ia la tu te wha. Tino ina tu la whano le. Le toto whanau sa moa. Wa ole la tu la whano wa la tu ta fia le tiu te o matua. Le tu ina mai ele atua i le teu te nome ono whai koe fitu. Whai mai atua. I e matua o soo i lo whana. Ma ia tau tala. Pea e nofo lo fale. Pea e sapali fo i le ala. Pea e ta oto. Pea e tu lai fo. O lo whao ngā mai ele atua le upu le matua. Rono inga. O le tiu te patino i matua. E le whaia se isi lava tangata e ese mai. O le tangata lana te wha leo nga ina le wha tonunga le atua i matua. Ai o mai ave wha malosi whana. O le tangata le nai pa ui e le to sama mafa o le atua. O le mele sa moa e le ngungu e lo ngutu se tulo. O wa o leo whailo mai ele angang pa i ale whi au tu sao atu i ate utau. Ia e whaatino i atu la whono se. O tu la whono e sau mai Amerika. Le ama o tautala Amerika e pei o le tarako. Wa fina ngalo le tua e abatu sao na whi au lapta. Ina ia wha mamai sa mo mai ia tu la whono se. Wa o lata mai le aso tele o le tua. Le aso e whai e le uma tangata uma o lo ola. Po le ola, po le uti. Sa moa. E mawhai Amerika o na tausi o i tupe ma le telo le o le lalolangi. Ma whawhanga o i mea ai ma mea inu. Ma whai mea te manao ai. Pei ta isa moa. E le mawhai Amerika o na la mea i oi mai le to sa o le tua. E taia fo i Amerika i le to sa. Le anga o ana o onga mana tu la whono se se. Le wa inu e le lalolangi umba. Sa moa. Wa lata mai le te imi. E te toi tangi atua i a Amerika mo se psosoai. A o lai fo e oi mai Amerika i le to sa o le tua. O le mawhaina e toi whatau watu pe whatau mai. Se ilonga i te talia le tu la whono se se Amerika leo le a whatuina. E wha maru si e le tau singa o le aso le la. O le Sunday. Waoe. O le mori maua le tu spa ia. I le peru se fulu whai upa toru sfulu fitu. A ua e toi teti la. O na o mai lea o le mali mai. E le toi whatu ai mai lama. Ia wha manuia le atu i atu e sa moa si o atu mo pele. Ma ia te irgi i mai wha wau lama. Amen.